pokoleniu, więc musi się zadziać lot motyla, czyli jest taki gatunek motyla, który leci z Kolumbii gdzieś tam i żeby do tego miejsca docelowego, to zajmuje temu motylowi 4 pokolenia. Czyli wylatuje jeden motyl, po drodze gdzieś składa larwę, on się przepoczwarza, rusza i 4 pokolenia trzeba. I to, żeby przyszło uzdrowienie do naszych rodzin, do naszych domów, do następnych pokoleń, musi odbyć się ten lot motyla. Czyli im więcej ty zrobisz tych kroków, tym bliżej celu są twoje następne pokolenia, czyli twoje dzieci i twoje wnuki.